Kebaktian kita berlangsung dalam nama Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah Bapa kita dan dari Tuhan Yesus Kristus menyertai saudara sekalian. Selamat pagi dan shalom Bapak Ibu dan saudara-saudari yang terkasih. Kami menyampaikan selamat beribadah kepada segenap warga jemaat dan jemaat Tuhan dimanapun berada yang mengikuti live streaming. 无论你现在身在何处，我们祝你有愉快的崇拜会。 Mari kita mempersiapkan diri dan hati kita untuk mengikuti ibadah pada hari ini. 让我们预备心来参加崇拜。 Jemaat yang terkasih, 主内的弟兄姊妹, mari kita menenangkan diri sejenak. 让我们静下心来, merefleksi apa yang telah kita lakukan dalam seminggu ini. 让我们反思这一周我们所行所为。 Dalam menjalani kehidupan, sering kita terlalu sering mengandalkan kemampuan diri sendiri. 在生活中，我们常常依靠自己的能力。 Dan membuat kita semakin jauh dari Tuhan. 以致让我们远离主。 Hingga pada akhirnya kita jatuh dalam dosa. 直到我们跌入罪中。 Saat ini kita diberikan kesempatan untuk mengaku dosa di hadapan Tuhan. 这时刻我们有机会向主承认我们的过犯。 Marilah kita merendahkan diri, kita berdoa. 让我们谦卑来祷告。 Ya Tuhan, kami mengaku untuk dosa dan segala kesalahan kami. 主，我们向你承认我们的过犯。 Kiranya Tuhan mengampuni dan menuntun kami untuk selalu mengikuti firman-Mu. 愿你赦免我们，愿你的道能够带领我们。 Inilah doa kami. 这就是我们的祷告。 Dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa. 奉主耶稣基督的名求。 Amin. Amin. Tuhan, ku datang tertunduk malu. Kedalaman hatiku, inilah aku hambamu. Namun tujuan hidupku hanya melayani diri sendiri. Sesungguhnya ku hamba dunia, terikat oleh kesenangan fana. Kuasa, kebanggaan hati beri belas kasihmu.
anugerah terambil dari 1 Yohanes pasal 1 ayat 7. 恩典信息取自于约翰一书第一章第七节. Tetapi jika kita hidup di dalam terang sama seperti Dia ada di dalam terang, maka kita beroleh persekutuan seorang dengan yang lain, dan darah Yesus anaknya itu menyucikan kita daripada segala dosa. 我们若在光明中行，如同神在光明中，就彼此相交。他儿子耶稣的血也洗净我们一切的罪。 Mari saudara-saudara, sebelum kita membaca dan merenungkan firman Tuhan, kita berdoa. 我们还没有阅读及思考神的话语之前，我们先来祷告。 Bapa di surga, Tuhan, kami akan merenungkan firman-Mu. 主啊，这个时候我们将思考你自己的话语。 Mohon Tuhan menerangi hati dan pikiran kami. 主啊，你照亮我们的心，我们的思想。 Sehingga kami dapat sepenuh hati untuk mendengarkan firman-Mu. 使得我们能够真正 来聆听你自己的话语, dan dapat mengertinya, bahkan
melakukannya dalam kehidupan kami sehari-hari. Kami juga mau menyerahkan kedua orang hambamu yang lemah dan tidak pintar bicara ini ke dalam tangan Tuhan. Kiranya Tuhan memberkati melalui mereka firman Tuhan dapat diberitakan. Terima kasih ya Tuhan. Hanya di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Amin. Saudara yang dikasihi Tuhan, saya mengajak kita membaca dari Matius pasal 25 ayat 14 sampai 30. 各位亲爱弟兄姐妹，让我们一起来阅读，就是圣经在马太福音25章14到30节。 Injil Matius pasal yang ke-25 ayat 14 sampai 30. 就是马太福音25章14到30节。 Sebab hal kerajaan surga sama seperti seorang yang mau berpergian ke luar negeri, yang memanggil hamba-hambanya dan mempercayakan hartanya kepada mereka. Yang seorang diberikannya 5 talenta, yang seorang lagi 2, dan yang seorang lain lagi 1. Masing-masing menurut kesanggupannya, lalu ia berangkat. Segera pergilah hamba yang menerima 5 talenta itu. Ia menjalankan uang itu, lalu beroleh laba 5 talenta. Hamba yang menerima 2 talenta itu pun berbuat demikian juga, dan berlaba 2 talenta. Tetapi hamba yang menerima 1 talenta itu pergi dan menggali lubang di dalam tanah lalu menyembunyikan uang tuannya. Lama sesudah itu, pulanglah tuan hamba-hamba itu lalu mengadakan perhitungan dengan mereka. Hamba yang menerima 5 talenta itu datang dan ia membawa laba 5 talenta, katanya, Tuan, 5 talenta Tuan percayakan kepadaku. Lihat, aku telah beroleh laba 5 talenta. Maka kata tuannya itu kepadanya, baik sekali perbuatanmu itu, hai hambaku yang baik dan setia. Engkau telah setia dalam perkara kecil, aku akan memberikan kepadamu tanggung jawab dalam perkara yang besar. Masuklah dan turutlah dalam kebahagiaan tuanmu. Lalu datanglah hamba yang menerima 2 talenta itu, katanya, Tuan, 2 talenta Tuan percayakan kepadaku, lihat, aku telah beroleh laba 2 talenta. Maka kata tuannya itu kepadanya, baik sekali perbuatanmu itu, hai hambaku yang baik dan setia. Engkau telah setia memikul tanggung jawab dalam perkara yang kecil. Aku akan memberikan kepadamu tanggung jawab dalam perkara yang besar. Masuklah dan turutlah dalam kebahagiaan tuanmu. Kini datanglah juga hamba yang menerima 1 talenta itu dan berkata, Tuan, aku tahu bahwa Tuan adalah manusia yang kejam yang menuai di tempat mana Tuan tidak menabur dan yang memungut dari tempat di mana Tuan tidak menanam. Karena itu aku takut dan pergi menyembunyikan talenta Tuan itu di dalam tanah. Ini terimalah kepunyaan Tuan. Maka jawab tuannya itu, Hai kamu hamba yang jahat dan malas. Jadi kamu sudah tahu bahwa aku menuai di tempat di mana aku tidak menabur dan memungut dari tempat di mana aku tidak menanam. Karena itu sudahlah seharusnya uangku itu kau berikan kepada orang yang menjalankan uang, supaya sekembaliku aku menerimanya serta dengan bunganya. Sebab itu ambillah talenta itu daripadanya dan berikanlah kepada orang yang mempunyai 10 talenta itu. Karena setiap orang yang mempunyai kepadanya diberi sehingga ia berkelimpahan. Tetapi siapa yang tidak mempunyai apapun juga yang ada padanya akan diambil daripadanya. Dan campakkanlah hamba yang tidak berguna itu ke dalam kegelapan yang paling gelap. Di sanalah akan terdapat ratap dan kertak gigi. 我们一起来看马太福音25章14到30节。
天国又好比一个人要往外国去，就叫了仆人来，把他的家业交给他们，按作个人的才干给他们银子，一个给了五千，一个给了二千，一个给了一千，就往外国去了。那领五千的随即拿去做买卖，又另外赚了五千。那领二千的也照样另赚了二千，但那领一千的去掘开地，把主人的银子埋藏了。过了许久，那些仆人的主人来了，和他们算账。那领五千银子的又带着那另外五千来说：“主啊，你交给我的五千银子，请看，我又赚了五千。”主人说：“好，你自幼良善又忠心的仆人，你在不多的事上有忠心，我要把许多事派你管理，可以进来享受你主人的快乐。”那领二千的也来说：“主啊，你交给我二千银子，请看，我又赚了二千。”主人说：“好，你自幼良善又忠心的仆人，你在不多的事上有忠心，我要把许多事派你管理，可以进来享受你主人的快乐。”那领一千的也来说：“主啊，我知道你是忍心的，没有种的地方要收割，没有善的地方要积敛，我就害怕，去把你的一千银子埋藏在地里，请看，你的原银子在这里。”主人回答说：“你是又恶又懒的仆人，你既知道我没有种的地方要收割，没有善的地方要积敛，就当把我的银子放给兑换银钱的人，到我来的时候可以连本带利收回，夺过他这一千来给那有一万的。因为凡有的还要加给他，叫他有余，没有的连他所有的也要夺过来。把此无用的仆人丢在外面黑暗里，在那里不要哀哭切齿了。”Demikianlah pembacaan Injil Yesus Kristus. Berbahagialah mereka yang mendengarkan firman Allah dan yang memeliharanya. 这就是神的话，凡听到又把道存在心里面的人，变为有福。Haleluya. Haleluya. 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 Haleluya.Pagi saudara-saudara yang dikasihi Tuhan. 主内各位亲爱弟兄姐妹们早上好。Kita bersyukur kembali boleh beribadah pada Tuhan pada minggu ini. 我们很感谢主呢，在这个礼拜我们又在有机会来敬拜我们的主。Meskipun kita ada di tempat kita masing-masing, tetapi saya percaya kita tetap bersehati bersama-sama melalui ibadah.Online ini. 啊，虽然我们可能各自在我们各个地方，但是呢，我们仍然能够同心在这个网上，我们来敬拜我们的主。Saudara-saudara, tema kita pada hari ini adalah hamba yang dipercaya. 今天我们的主题是受信任的仆人。Saudara-saudara, apakah kita adalah hamba yang dipercaya atau tidak? 啊，是否我们是一个受信任的仆人吗？Saya percaya bagi banyak atasan atau bos sangat menginginkan hamba atau bawahannya dapat dipercaya. 我相信呢，有很多上司，有很多老板呢，他们多么盼望他们的部下，他们的职员是能够被信任的。Jika saudara-saudara mempunyai karyawan atau bawahan yang punya keterampilan dan pengetahuan yang sangat baik.可能我们可能就是我们上司我们的部下，他们虽然他们很能干， tetapi sayang sekali karakternya tidak baik， 但是呢很可惜就是他们的品格不好， dia tidak jujur， 他不老实， dia suka menipu， 他喜欢欺骗， dia korupsi， 他还有贪污。 Saudara-saudara, meskipun dia terampil dalam pekerjaannya dan banyak pengetahuan, dia mampu。虽然他有很高的知识，他在工作上也非常的那个有外才有机能。Apakah saudara akan terus memakai orang yang seperti ini？ 但是呢，是否我们还仍然要使用这样的人吗？ Yang saya tahu adalah banyak bos yang ketika menemukan bawahannya atau karyawannya tidak jujur, maka
dia pun tidak akan dipakai. 我知道的就是有很多做老板的，当他晓得他的部下、他的职员呢不老实的话呢，他会把他辞掉。 Meskipun dia terampil, meskipun dia punya pengetahuan yang banyak. 虽然他有很多外才，还有很高的这个知识。 Tetapi karakter dapat dipercaya tetap lebih penting daripada itu semua. 但是呢，一个品格能够被信任呢，比这一切来的更重要。 Maka saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan, kita sadar ini bahwa yang kita bicarakan bukan hanya soal kerajaan surga, tetapi dalam hidup sehari-hari juga. Di dalam kehidupan kita sehari-hari, manusia juga tetap orang lain dan kita semua menuntut, yaitu orang yang dapat dipercaya. 就是在我们的生活里面呢，很多人他们的要求都是要求那些人呢是能够被信任的。 Maka mungkin kita bertanya apa ciri seorang hamba yang dipercaya? 那么可能我们就会问呢，到底一个能够被信任的仆人他有什么特征？ Dari perumpamaan yang kita baca tentang kerajaan surga. 从刚才我们所读的有关天国的事。 Yesus menggambarkan ada seorang tuan memberikan ya talenta masing-masing kepada tiga hambanya. 就是呢，这里讲到呢，有一个主人呢，他将他的银子交给他三位仆人。 Masing-masing menurut kesanggupannya yang mampu diberikan lima, yang sedang diberikan dua, yang kurang mampu diberikan satu. 就是照着他们的能力呢，有的给他5000，有的给他2000。 比较没有能力呢，就给他1000。 Nah, saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, lalu kemudian kita tahu sang tuan datang untuk meminta pertanggungjawaban mereka. 到后来这个主人回来了，就是要求他们对他负责任。 Saudara-saudara, apa yang kita dapatkan dalam bagian ini tentang ciri-ciri dari seorang hamba yang dipercaya? 所以呢，从这里我们就能够看到，就是能够被信任的这个仆人他的特征。 Yang pertama, saudara, saya dapatkan adalah hamba yang dapat dipercaya. Ciri yang pertama adalah mereka tetap bekerja dengan tanggung jawab meskipun tanpa pengawasan. 所以呢，这里我所看到的就是那些第一个，他就是能够有这个样被信任的特征，就是说他们能够好好去发展。 Banyak orang yang mungkin bekerja kalau diawasi dia akan bekerja dengan baik, ketika tanpa diawasi dia akan bekerja dengan seadanya. 就是很多人呢，他们在工作上呢，若有人在那边看着管着呢，他会做得很好。但是当人家没有注意的时候呢，他就随随便便的去做了。 Kita lihat anak-anak juga demikian, bukan? Sering sekali kita bisa temukan. 我们常常从孩子身上，我们能够发现到这一点。 Ketika kita awasi, mereka akan giat mengerjakan PR-nya. 就是当我们在那边守着他的时候呢，他很殷勤的在他做他的作业。 Tetapi ketika tidak ada yang mengawasi, maka mereka pun main game ya seadanya, melewati waktu mereka. 但是呢，当没有人陪伴他，没有在那边看着他的时候呢，他就很随便在那边可能在玩手机或是其他的。 Demikian juga saudara-saudara, kita bisa temukan karakter yang seperti ini di dalam kehidupan perusahaan, dalam pekerjaan. 所以呢，在一个公司里面呢，我们能够发现到有这样很多这样的品格。 Saudara-saudara, tetapi orang yang punya keunggulan itu apa? Siapa? Yaitu mereka yang ketika tanpa pengawasan, dia bekerja sebaik ketika dia diawasi. 但是那些比较特别的人呢，他们就说，当没有人去注意他的时候呢，他仍然能够做得很好。 Nah, hamba yang pertama dan kedua itu menunjukkan ciri yang seperti demikian. Tuannya pergi sekian lama, mungkin tidak memberikan petunjuk apa-apa, tapi mereka bekerja menghasilkan secara maksimal. 我们看第一个仆人和第二个仆人，虽然他的主人已经去外国了，没有人去管他们去注意他们，但是呢，他们还是在那边，他们很认真的来做他们应该做的。 Mereka bekerja layaknya itu adalah milik mereka sendiri. 就是他们配的，他们认为说这是他们自己拥有的。Sehingga mereka mau berpikir, mau berjuang
untuk sesuatu ya yang dititipkan kepada mereka. 所以呢，他们要在那边去思考、去争取，就是主人所托付给他们的。 Itulah ciri yang pertama, saudara-saudara, bagi orang yang dipercaya atau hamba yang dipercaya. 啊，这就是第一个特征，就是说一个能够被信任的仆人。 Yang kedua, saudara-saudara, yang kita dapatkan dalam bagian ini, sang Tuhan itu berbicara tentang berguna. 还有呢，从这段经文里面，第二点我们能够学习到的就是说，这个主人说，这些仆人有用的仆人。 Saudara, teguran kepada hamba yang ketiga itu adalah dia menyebutkan apa? Engkau adalah hamba yang tidak berguna. 就是他责备第三个仆人说，你是一个没有用的这个仆人。 Saudara, dengan kata lain, inilah ukuran sang Tuhan terhadap hambanya. Ini cirinya, yaitu bahwa si hamba itu berguna bagi sang Tuhan. 这就是一个主人他对他的仆人他的衡量，就是说那些仆人对他有益处。 Maka saudara-saudara, apakah kita adalah hamba yang dipercaya atau tidak? Dari mana kita mengukurnya? 但是反过来，我们是否是一个被信任的仆人吗？我们怎样去衡量我们自己呢？ Yang pertama, kita harus mengukurnya. Apakah kita ketika tidak diawasi tanpa orang lain, kita bisa dipercaya oleh Sang Tuhan atau tidak? 就是我们可能从这一点，我们来试验我们，就是说，当没有人看到我们的时候，注意我们的时候，是否我们还这么认真的去做？ 实行我们的工作。 Apakah dalam hidup kita itu kita selalu ingin berguna, bisa dipakai oleh Tuhan atau tidak? 是否我们有思考说，在我们的生活里面，我们真正能够被主来使用，使到我们能够成为一个有用的这个仆人？ Saudara, ini yang harus kita terus tanyakan dalam hidup kita, saudara. 这样的问题呢，我们必须在我们生活里面，我们必须要质问我们自己。 Apakah saya adalah orang yang dipercaya Tuhan atau tidak? 是否我是一个能够被我们的神、我们的主所信任的仆人？ Lalu kita bertanya, mengapa kita harus menjadi orang yang bisa dipercaya atau hamba yang dipercaya? 然后我们可能会问说，为什么我们要成为一个能够被信任的仆人？ Di dalam bagian ini kita belajar hal yang pertama, bahwa ketika hamba itu menjadi hamba yang dipercaya, maka dia mengalami perkembangan dalam hidupnya. 所以呢，从这里我们能够学习到，当那个仆人呢，他能够被信的时候呢，他在他生活里面，他更能够去发展。 Sang Tuhan berkata, karena kau sudah setia dalam perkara kecil, maka diberikan tanggung jawab dalam perkara yang lebih besar. 所以呢，他的主人说，你在小事上忠心，我会将更大的事托付给你。 Nah, dengan kata lain, saudara-saudara yang kasih Tuhan, ternyata Sang Tuhan itu memberikan kepercayaan lebih lagi. 原来呢，那个主人呢，托付给他的比他先前的多几倍。 Ini berarti bahwa kepercayaan yang Tuhan berikan itu atau Sang Tuhan itu adalah sifatnya progresif, dari yang kecil dan makin besar makin besar. 原来呢，这主人给他的是从那些小部分一直发展到比较大的。 Artinya hamba ini secara pribadi mengalami perkembangan. 所以呢，换句话说，这个仆人呢，他在自己本身呢，他已经开始能够发挥他自己。 Sebaliknya, hamba yang ketiga, bahkan satu talenta yang dimiliki diambil daripadanya. 反过来，那个第三个仆人呢，连他一千的这个银子呢，都被夺回去。 Saudara-saudara yang dikasih oleh Tuhan, ketika kita menjadi hamba yang dipercaya, kita akan berkembang. Ketika kita hidup sebagai hamba yang tidak bisa dipercaya, kita akan makin menyusut, menurun. 就是当我们成为一个被信任的仆人呢，我们就能够越来越发展我们，但是呢，发挥我们。但是呢，我们若成为一个不能够被信任的仆人呢，我们一定越来越退缩。 Yang kedua, saudara, kita lihat hamba yang ketiga yang terjadi pada dia akibatnya adalah keretakan gigi, artinya penyesalan. 就是我们看第三个仆人到最后他的后果是什么呢？他就是在那边哀哭切齿了。 Menjadi hamba yang tidak bisa percaya akhirnya adalah mengalami penyesalan, hidup dalam kegelapan. 就是呢成为一个
不能够被信任的仆人，他的后果呢，他就活在后悔当中。 Oleh sebab itu, saudara-saudara yang dikasih Tuhan, kita tahu sangat penting sekali buat kita untuk menjadi hamba yang dipercaya. 所以呢，在这里告诉我们说，其实呢，我们要做一个能够被信任的仆人，是一件非常非常重要的事。 Karena kita sadari hidup kita itu akan dipertanggungjawabkan di hadapan Tuhan. 因为我们每个都晓得，我们的生活到最后呢，我们必须要在神的面前负起这个责任。 Tuhan menitipkan talenta-talenta di dalam kehidupan kita supaya kita boleh jalankan dan kembangkan. 其实呢，我们的主呢已经将这一切财富啊托付给我们，他就是要我们能够好好的去发挥。 Lalu saudara-saudara, kalau demikian, bagaimana kita bisa melakukannya? 就是这样的话呢，我们又怎样能够去实行呢？ Saya ingin mengajak kita melalui hal yang ketiga belajar tentang bagaimana kita menghidupkan sebagai seorang hamba yang dipercaya. 所以呢，我就是要从这个第三个仆人里面呢，我们能够学习到我们怎样能够成为一个被信任的仆人。 Yang pertama, saudara-saudara, saya dapatkan adalah hamba ini disebut sebagai hamba yang jahat. 我们第一点我们就看到呢。 这位仆人呢，他被称为一个就是恶的仆人。 Padahal, saudara-saudara, dia tidak mencuri uang tuannya, dia tidak korupsi uang tuannya. 其实呢，他并没有去偷窃这个主人的银子，他也没有贪污。 Hamba ini bukan koruptor, hamba ini juga tidak sembarangan. 其实呢，就是他的生活呢是一个很好好好的一个人，他没有贪污，他也没有去就是乱花他的金钱。Lalu kenapa sang tuan itu menyebut dia jahat kalau begitu? 但是若这样的话，为什么那个主人称他是一个恶仆呢？ Saudara-saudara yang dikasih oleh Tuhan, ternyata sang tuan itu menilai dia jahat karena pikiran dari hamba ini. 原来呢，这个主人呢称他成为一个恶仆呢，是他思想上有那些恶念。 Bahwa si hamba ini berpikir melihat sang tuan itu adalah seorang yang kejam. 因为他想，他说这个主人是一个很残忍的主人。 Semena-mena. 他好像是。 Tidak menabur tapi mau menuai. 就是他没有善的地方呢，他要积累。 Dia mau memungut hasil yang bukan dia buat, gitu ya. 他就是要去收起呢，不是他所栽种。 Pikirannya adalah dia memandang tuannya mau seenaknya saja dan memeras mereka. 就是呢，他看他的主人，就是说，哇，就是要压制他们。 Dan di dalam pandangan Tuhan melihat cara pikir seperti itu jahat. 所以呢，在这个主人的眼光中呢，看他这样的思想呢，就是。 Saudara-saudara yang kasih Tuhan, banyak hal yang sebenarnya kita harus sadari, yang kita ketika berpikir kita oke-oke saja tidak lakukan apa kok, ya. 很多事情呢，我们必须要去思考，可能我们会想，我是好好的，我根本没有做什么。 Tidak ada kejahatan-kejahatan seperti orang lain, bukan perampok, bukan pencuri. 我是一个好人，我没有像其他人，他们是那些强盗。 Saya jujur kok, saya tidak menilap uang orang lain. 我是很老实的，我没有贪人家的金钱。 Saudara-saudara, dia berpikir dia sudah baik-baik. 可能他想呢，他都是一个很好，已经是一个很好的人。 Tapi ternyata yang disebut jahat itu juga termasuk sebenarnya pikiran. 其实呢，被称为恶不好的，也包括我们的思想。 Pikiran yang negatif, pikiran yang mencurigai melihat orang lain jahat. 就是呢，我们有负面的思想，我们常常会怀疑别人是不好的。 Pikiran di mana kita menganggap ya kambing hitamnya adalah orang lain, bukan aku. 就是呢，我们常常就是将这个别人成为我们的代罪羔羊。 Selalu berpikir aku yang benar, engkau yang salah. 常常就是自以为是说错的是你。 Oleh sebab itu, yang seperti ini juga bisa memberikan sikap yang salah dan tindakan yang salah. 所以呢，这样的态度呢，就是能够成为他有错误这个他的行动。 Ternyata ini
itulah sejenis kejahatan dalam pandangan sang tuan. 其实呢, 这也是其中一类, 就是这个主人看为是恶的。 Oleh sebab itu, saudara-saudara yang dikasih Tuhan, hati-hatilah kita sebagai anak-anak kerajaan surga. 所以呢, 我们成为神的儿女, 我们要非常小心这一点。 Mengapa kita tidak bisa menjadi hamba yang dipercaya? Sering sekali karena cara pikir kita salah. 为什么呢? 我们常常不能够 被信任呢? 就是说我们有负面的思想。 Maka cara pikir ini harus kita setel, harus kita atur. 所以呢, 这样的思想呢, 我们必须要快快去更改。 Kita harus belajar menyikapi di dalam persoalan yang kita alami dengan cara pikir yang positif, yang baik, yang beriman. 就是呢, 我们在面对任何一件 事的时候呢, 我们必须要有积极的思想来去面对。 Sebab kalau kita terus-menerus mengembangkan cara berpikir sebagai seperti hamba yang ketiga, akan membuat kita lumpuh, saudara. 若我们一直像那个第三个仆人发挥这样的思想的话呢, 有一天呢, 我们就会瘫痪下去。 Kita tidak berbuat apa-apa karena kita terus menyalahkan. 因为借着这样呢, 我们根本不能够 去做什么？因为我们一直去错怪别人。 Daripada kita menghabiskan waktu dengan kemarahan, kebencian pada orang lain. 比起我们花了我们的时间，我们去恨人，我们去讨厌人。 Marilah kita belajar sesuatu yang baik di balik mungkin sesuatu masalah dalam hidup kita. 就是呢，在这个背面呢，我们必须要去学习一些好的事。 Mari kita isi juga dengan pikiran-pikiran yang baik di dalam persoalan yang kita sedang hadapi. 就是呢，我们要补充我们在生活里面一切正面的事。 Saudara-saudara yang kasih Tuhan, pandemi COVID ini adalah bencana atau kesempatan. 其实呢，这个新冠肺炎呢，对我们来说呢，是一件灾祸，还是一个就是机会呢？ Saudara, itu dua-duanya, saudara. 其实呢，这两点都有。 Oleh sebab kalau seandainya kita berpikir dari sisi negatif, kita akan hanya melihat bencana. 就我们只是在消极一面，我们去思想呢，用负面去思想呢，这是一个灾祸。 Tapi coba kita mengisi pikiran kita dengan sesuatu yang positif, yang baik, yang beriman. 但是呢，就我们以我们的信心，我们去正面的思想去思考的话。 Maka kita akan berubah dan melihat ada kesempatan di tempat itu. 我们就会看到在这样的期间呢，里面存着这个机会。 Entah itu ada kesempatan buat kita belajar. 可能就是让我们有机会，我们能够好好去学习。 Entah itu adalah kesempatan di mana kita bisa memulai sesuatu yang baru. 或是我们能够开始一件新的事。 Nah, kita lihat ini adalah salah satu contoh bagaimana orang yang terus pesimis dan orang yang terus punya hidup yang beriman. 所以呢，这就是一个方式呢，就是讲到一个人不断以消极的态度，还有另外一个呢，就是以积极的态度。 Oleh sebab itu, saudara-saudara, jagalah pikiran kita. 所以呢，我们要看好我们的思想。 Yang kedua dikatakan ini adalah hamba yang malas. 还有呢，第二点就讲到他是一个懒惰的仆人。 Saudara-saudara ini kasih Tuhan, kenapa dia dikatakan malas? 为什么他会被称为是懒惰呢? Karena dia tidak berbuat apa-apa. 因为他没有做什么。 Jangan-jangan karena pikirannya yang membuat dia memang tidak berbuat apa-apa. 可能就是因着他的思想呢，造成他不能够去做什么。 Tapi bisa sangat mungkin juga dia adalah orang yang malas. Orang yang malas ya cari gampangnya. 所以呢，也有可能他本来就是一个懒惰的人。 他要的就是方便。 Kalau kita melihat orang yang malas adalah selalu pilihnya tidur kan? 所以呢，我们也能够看到一个很懒惰的人，他的选择什么，就是在那边睡觉。 Tidurnya sampai siang-siang. 就是呢，睡到很迟。 Ya, dia mau menikmati hidup saja. 他就是要享受他的生活。 Selalu memilih apa yang mudah, yang gampang ya. 就是他选择就是那些很容易的事。 Itulah ciri orang yang malas, saudara. 这就是他的特征。 Nah, saudara-saudara yang kasih Tuhan, bisa jadi karena kemalasannya itu membuat dia menyimpan yang penting saya setia itu. 可能就是因着他的懒惰呢，他就把他的银子把它藏起来。他说最重要就是我忠心。Saya dianggap tidak mampu.
我认为我没有这个能力. Iya, memang saya enggak mampu, ya. Mau apa lagi? Ah,本来我自己也觉得我没有这个能力，我还能够做什么呢？ Ya, itu pikiran orang malas. Ah,这就是一个懒惰人他的思想. Iya, sudah gampang menyerah. 就是很容易妥协. Ada hambatan sedikit, udah lepaskan. 就是呢，若有一些拦阻的话呢，他就放弃了. Kenapa harus susah-susah karena itu? 他说为什么我们要去这么难？ Tetapi Paulus berkata. 但是我们看到保罗说， bahwa penderitaan itu, kesengsaraan itu melahirkan ketekunan. 他说呢，就是患难能够生忍耐。 Nah, saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, jelas sekali saudara-saudara, orang yang rajin itu adalah orang, atau yang tekun itu adalah orang yang bersedia masuk dalam penderitaan. Jadi kita lihat, karena dia bersedia menderita, maka dia bisa maju. Orang yang bersedia masuk dalam kesulitan, baru dia punya kekuatan, ketangguhan menghadapi hidup ini. 所以呢，一个人呢，他预备要进入这个艰难里面呢，他才会产生他的坚韧。 Karena banyak kesulitan yang membentuk dia. 因为有种种的难处困难呢，来塑造他。 Yang membuat dia harus berjuang bertindak, dan itulah ketekunan, ya, di mana di dalamnya ada kesabaran, ada kekuatan menghadapi semua tantangan. 所以呢，借助这些挑战、这些难题呢，不断的在那边推动他，使到他产生一个很坚韧的心。 Dan itu menyebabkan dia tahan uji. 就是他能够面对这个磨练。 Nah, saudara, inilah gambaran dari orang yang rajin. 这就是形容一个殷勤的人。 Saudara-saudara ini kasih oleh Tuhan. Oleh sebab itu, kita belajar untuk menjadi hamba yang dipercaya, jangan malas, tapi engkau harus menjadi orang yang tekun. Yang ketiga, saudara-saudara yang kasih oleh Tuhan, kita dapatkan bahwa hamba yang ketiga ini berpikir secara tidak kreatif. Jadi, kita lihat, dia hanya berpikir, aku tidak bisa, aku tidak mampu, ya, yang bisa aku kerjakan itu simpan uang itu. Dan dia tidak mau berpikir lebih lagi, bisa jadi karena pikiran negatif, bisa jadi karena kemalasan, ya. Sehingga pikirannya tumpul dan dia hanya berpikir dari tidak bisa dan tidak melakukan apa-apa. Jadi karena berpikir dari sudut kotak yang seperti ini, selalu pikirannya adalah dalam kotak ini. 所以呢，他的观念就是看到在这个小部分里面，所以呢，他所看到的也是这个小部分里面的事。 Sebagai orang yang dipercaya oleh Tuhannya. 成为一个能够被主人所信任的这个仆人。 Aku adalah orang yang tidak mampu. 我是一个没有能力的人。 Maka yang bisa saya kerjakan adalah gali lubang, simpan itu, dan kerjaku adalah menjaganya. 就是我的责任呢，就是我挖掘这个地，把这个银子藏在里面，我在那边守着这个银子。 Inilah hal yang maksimal yang saya bisa kerjakan. 这就是我能够去做的事。 Kita tunggu Sang Tuhan datang dan kita akan kembalikan. Saya akan gali kembali. 所以呢，我要等这个主人回来呢，我要把这个银子把它拿出来交还给他。 Tapi apa kata Sang Tuhan kepada dia? 但是呢，我们看到这个主人对他说什么？ Sang Tuhan mengatakan, kalau kamu tahu aku ini kejam. 他说，你若知道我是忍心的人。 Kalau kamu menganggap saya itu semena-mena. 你若是认为我是这样的人。 Harusnya kamu harus menggunakan kreativitas berpikir. 你就必须要有一个创意，要去思想。 Harusnya kamu harus menggunakan pikiran kamu dengan sekeras-kerasnya. 就是呢，你必定要费尽你的脑汁去思考。 Mencari jalan yang lain.
去找其他的出路. Bukan jalan yang tidak menghasilkan ini loh. 就是不是你 用这样的方法没有成就的方法. Bukankah ada orang lain yang bisa jalankan? 是否有其他人能够为你做吗? Kalau kamu gak mampu, kamu kan bisa minta temanmu itu yang menjalankan, yang mampu itu menjalankan. 所以呢，如果你没有这个能力，可能你能够托给那些你的朋友有能力的。 让他为你去发挥. Kalau kalian berdua atau bertiga sama-sama mengelolanya, pasti akan ada hasilnya. 如果你们两三个你们一起去做的话呢，你们一定有这个成就. Mengapa kamu terus berpikir kamu saja yang berjuang? 为什么你就是想到你是自己去奋斗的呢? Dan kamu nggak mampu. 你没有这个能力. Kenapa kamu tidak berpikir ini satu tim kita bisa siarkan dengan orang lain. 你为什么没有去想说我们是一个团队的，我们能够去分享？ Saudara-saudara ini kasih oleh Tuhan. 对，亲爱的弟兄姐妹们。 Ternyata Sang Tuhan itu punya cara berpandangan bahwa engkau bisa bekerja secara tim. 其实呢，这个主人他的思想说，其实呢，你能够团队去做。 Sebab yang kutuntut itu apa? Bahwa engkau dapat dipercaya, ya. Melalui apa? Hasilnya, gunanya apa? Engkau berguna enggak di sana? 所以呢，他对他的衡量就是说，你是不是成为能够一个有用的人？ Nah, engkau berguna ketika engkau berpikir ini, saya enggak mampu, saya bisa bekerja tim. 所以呢，就是说你成为一个有用的人，就是说你思考，你没有这个能力，但是呢，你能够跟别人合作。 Oleh sebab itu, saudara-saudara ini kasih oleh Tuhan. 所以呢，各位亲爱弟兄姐妹们。 Kita dapatkan bahwa menjadi hamba yang dipercaya itu perlu, ya, inovasi dan kreativitas. 所以呢，我们看到要成为一个能够被信任的仆人呢，我们必须要有这个创新的这个思维。 Saudara, dengan satu kesediaan untuk bekerja secara tim. 就是呢，我们有一颗 愿意跟别人一起合作的心。 Ini bukan hanya soal kerja sendiri dan menghasilkan sendiri. 这里不是讲到说他自己本身去做，本身得到这个成就。 Tetapi kita bisa bersama-sama mengerjakan, menghasilkan dan membagikannya. 但是呢，这里讲到的是说，我们能够一起合作，我们一起能够得到，我们能够一起分享。 Oleh sebab itu perlu kreativitas. 所以呢，我们必须要有这个创意。 Hari ini, saudara-saudara, bagaimana dengan kita? Apakah kita adalah hamba yang dipercaya atau tidak? 今天呢，我们又成为怎样一个人呢？是否我们也能够成为一个被信任的这个人？ Ayo, mari kita mengukurnya. 我们一起来衡量我们。 Apakah kita ketika sendiri itu kita tetap maksimal? 是否当我们自己的时候呢，我们所做的工作呢，是也是一样的？ Kalau Tuhan percayakan kita pelayanan, apakah kita merasa ini adalah milikku juga? 当主托付给我们这些侍奉工作，我们会想到这是我自己本身的。 Tetapi juga kita sadar kemampuan kita terbatas, kita berbagi bersama dengan kelompok untuk bisa melaksanakan, menghasilkan untuk kemuliaan Tuhan, bukan? 是否当我们觉得我们没有这个能力的时候呢，我们能够找别人。 一个团队，我们在那边，我们合作，我们一起来分享，直到能够得到更好的效果。 Apakah saya dipakai Tuhan atau tidak? 是否我真正的被主使用？ Apa yang saya kerjakan di sana? 在那边我做什么？ Apakah saya adalah hamba yang jahat dengan pikiran yang negatif menyalahkan atau tidak? 是否我是一个不能够被信任的仆人，是恶仆人呢？我常常就是有负面的这个思想。 Apakah saya menjadi hamba yang terus bisa melihat hal yang positif di dalam persoalan-persoalan yang kita alami? 但是呢，是否我是一个好仆人呢？就是在每一件事上呢，我有正面的态度，我去观看。 Saya adalah hamba yang malas atau yang tekun? 我是一个懒惰的仆人，还是一个殷勤的仆人？ Apakah dalam kesulitan saya menyerah dan cari jalan gampang? 是否在困难的时候呢，我就妥协了，我就去找那些容易。 Atau bersedia menerima kesulitan-kesulitan itu memperjuangkannya. 或是呢，我要接受这些难处，我要去那边争取，我要去前进。 Saudara-saudara ini kasih oleh Tuhan. 对，亲爱的弟兄姐妹们。 Seperti apakah
kita di hadapan Tuhan. Jadilah hamba yang dipercaya. Kiranya Tuhan menolong kita. Saat hening. Marilah kita bersama dengan gereja dari segala abad dan tempat mengakui iman kita menurut pengakuan iman rasuli. 请一起和普世教会以使徒信经来宣告我们的信心。 Aku percaya kepada Allah, Bapa yang Maha Kuasa, Khalik langit dan bumi, dan kepada Yesus Kristus, anaknya yang tunggal Tuhan kita, yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari anak dara Maria, yang menderita sengsara di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan mati dan dikuburkan, turun ke dalam kerajaan maut. Pada hari yang ketiga, bangkit pula dari antara orang mati, naik ke surga, duduk di sebelah kanan Allah, Bapa yang Maha Kuasa. Dan dari sana ia akan datang untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya kepada Roh Kudus, gereja yang kudus dan am, persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan orang mati, dan hidup yang kekal. Amin. 我信上帝全能的父，创造天地的主。我信我主耶稣基督，上帝的独生子。 因圣灵感孕，由童贞女玛利亚所生，在本丢比拉多手下受难，被钉于十字架，受死埋葬，降在阴间，第三天从死人中复活升天，坐在全能父上帝的右边，将来必从那里降临，审判活人死人。我信圣灵，我信圣而公的教会，我信圣徒相通，我信罪得赦免，我信身体复活。 我信永生， Amin. Mari kita masuk dalam doa syafaat. Bapa di surga, kami bersyukur firman Tuhan pada hari ini mengajak kami untuk hidup sebagai hamba yang dapat dipercaya. Sungguh kami rindu di dalam hidup kami sehari-hari dimanapun kami berada, di dalam setiap keadaan kami, kami menjadi hamba yang dapat dipercaya, yang sungguh-sungguh hidup sesuai dengan apa yang Kau inginkan dan memperkenankan hatimu, ya Tuhan. Maka ya Tuhan, kami mau menyerahkan keluarga kami, pakai kami di tengah-tengah keluarga kami, supaya kami juga menghidupkan sebagai seorang yang dapat dipercaya oleh Tuhan di tengah-tengah mereka, dan dapat dipercaya oleh orang yang bersama dengan kami. Kami mau menyerahkan ya Tuhan, ketika kami ada di tempat kerja, pakai kami juga, supaya di sana kami boleh hadir, boleh menjadi berkat di tempat itu untuk memuliakan nama Tuhan. Pakai kami ya Tuhan di tempat pergaulan kami. Biarlah di sana juga Tuhan kami bisa memancarkan kemuliaan Tuhan. Dimanapun kami berada ya Tuhan, kami sungguh rindu betul-betul menghadirkan hamba yang dipercaya ya Tuhan. Kami mau berdoa menyerahkan pergumulan setiap jemaat-jemaat yang sedang menghadapi tantangan-tantangan dalam kehidupan mereka, baik di dalam keluarga, di dalam pekerjaan mereka, persoalan ekonomi yang sedang dihadapi, atau hal-hal yang lain ya Tuhan. Bila Tuhan memberikan kekuatan hati dalam mereka untuk boleh berjalan mengiringi Engkau dengan setia, di dalam menghadapi tantangan apapun juga, biarlah Tuhan memberikan kekuatan untuk bisa mengatasi itu semua. Yang sakit ya Tuhan, kami mohon Kau sembuhkan. Yang sedang mengalami kesulitan ekonomi, Kau membukakan jalan buat mereka. Sehingga melalui itu semua, sungguh-sungguh iman mereka makin bertambah kuat. Pengenalan kepada Tuhan bertambah dalam. Kami mau berdoa juga ya Tuhan untuk bangsa dan negara kami. Terus menerus kami serahkan dalam tangan Tuhan. Pada saat ini pandemi corona yang masih belum dapat diatasi dengan maksimal ya Tuhan, kami mau serahkan pemerintahan kami ke dalam tangan Tuhan. Engkau menolong supaya dapat betul-betul diberikan hikmat untuk bisa mengatasi ini, memberikan jalan yang terbaik. Kami mau menyerahkan bangsa kami supaya mereka juga, bangsa kami ini, mempunyai kesadaran untuk bisa merawat diri dengan sebaiknya, menjaga kesehatan yang baik, sehingga kami dapat melewati masa-masa yang seperti ini. Di dalam kondisi ekonomi yang makin terpuruk di depan karena kesulitan-kesulitan yang dialami, Tuhan kami mau serahkan dan tangan Tuhan juga, karena kami percaya
di dalam keadaan apapun, apabila bangsa ini disertai oleh Tuhan, maka akan bisa melewatinya, akan bisa mengatasinya. Terpujilah Engkau ya Tuhan, kami serahkan semuanya di dalam tangan Tuhan, kiranya nama Tuhan dipermuliakan. Hanya di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Saatnya kita memasuki untuk memberikan persembahan. Kepada segenap jemaat yang terkasih, mungkin bisa memberikan persembahan melalui transfer ataupun bisa singgah ke gereja masing-masing untuk memberikan persembahan secara melalui sekretariat gereja masing-masing. 奉献可以通过转账或是我们到各自的教会来交我们的奉献. Hendaklah masing-masing memberikan menurut kerelaan hatinya, jangan dengan sedih hati atau karena paksaan, sebab Allah mengasihi orang yang memberi dengan sukacita. 个人要随本心所酌定的，不要做难，不要勉强。 因为捐得乐意的人是神所喜爱的。 Persembahanmu, ucaplah syukur. 我们一起祷告。 亲爱的阿爸天父， 我们满心感谢你， 这时候 我们有机会来奉献， 这时候 我们有机会来崇拜， 这时候 我们有机会来歌颂你。 愿主你悦纳，愿我们的崇拜能讨你喜悦。感谢主，祷告奉主耶稣基督的名求，阿门。阿门。 Jemaat dipersilakan untuk bangkit berdiri, saatnya kita memasuki untuk pengutusan dan berkat. 会众请站立，我们要进入差派与祝福。 在天上的父，感谢发自我内心深处，你保守领我走过寂寞和无助。我们在天上的父，
Saudara yang dikasihi oleh Tuhan, pergilah dalam damai sejahtera untuk melayani Tuhan. Syukur kepada Allah. Dan terimalah berkat. Kiranya kasih karunia dari Tuhan kita Yesus Kristus, damai sejahtera dari Allah Bapa, serta persekutuan Roh Kudus, senantiasa menyertai saudara sekalian, dari sekarang sampai selama-lamanya. Amin. Haleluya.